Austatud daamid ja härrad, armsad rahvuskaaslased! Mulle on au esineda teile esimesena teemal eluenergia. Ma kõigepealt tänan teid kõiki, et juba sellel ooteajal siin ja vähestes vestlustes olen ma ise saanud teilt eluenergiat ja kinnitust. Ma tunnen, et ma olen täna selle Eesti hulgas, mis on see teine Eesti. Eesti jaguneb ju alati ametlikuks Eestiks, kes paraku on ajaloos teeninud enamasti võõrjõude ja päris Eestiks see, kelle peal Eesti elu püsib ja seisab. Shakespeare'is Hamlet ütleb sõnad olla või mitte olla. Selles on küsimus. Keskaja kultuuri uurijad, mentaalsuskultuuri uurijad ütlevad, et selles on juba märgid Euroopa kultuuri enesekindluse kaotamisest, sest kui kerkib üldse üles küsimus olemisest ja olemasolemisest, siis on need juba kultuuri teadvuses mõrad ja ohtlikud mõrad. Ma ei saa teile hakata ümber jutustama suure vene õpetlase Kumiljevi teoseid, kus ta käsitleb etnogeneesi ja eluenergiat kui kirge, kui sisemist agressiivset jõudu, aga huvi pärast ma küsin, tõstke palun käsi, kes on Kumiljevist midagi lugenud. Siiski on, aitäh. Need raamatud vääriks tõlkimist eesti keelde, seal on väga peensusteni ja üksikasjaliselt kirjeldatud kogu ühte kultuurkonna käiku, sellest, kuidas kõik algab, kuidas see paisub, kuidas see kasvab ja mis moodi toimub selle hääbumine. Meie kui üks osa Euroopa kultuurist peame kahjuks tunnistama, selle kultuuri tippu aeg oli 13 sajand, pärast seda hakkas asi vaikselt kalduma kuskile mujale ja meie oleme praegu siis selles taandumisperioodis ja võtsin huvi pärast uuesti välja eile õhtul Eduard Gibboni uurimuse Rooma impeeriumi hukkumisest või kui Mommsenist loete, siis näete, et see, mis praegu toimub maailmas ja eriti läänepoolses osas, langeb üks ühega kokku sellega, mis oli Rooma impeeriumi hävingu ajal ja see häving ei tulnud väljast poolt, see häving tuleb alati seest poolt, kui organism ei suuda ennast enam kaitsta. Väikeseks selgituseks vaatame Hieronymus Boschi ühte maali. See on triptüühkon kolmest osast koosneb ja selle paremal pool keskaja kunst vaatab inimest. Me oleme harjunud renessaansist alates, et see parem ja vasak pool nähtub ikka minu surematust isikust, aga keskaja maal on see objektiivne, mis vaatab ja paremal pool, nagu selles kultuuris mõtlemine alati oli, ta on loomisest kuni lõpuni. Tähendab, inimese teaduses kultuuris oli mis? Oli algus, mis kuskilt tuli, oleme meie, siis läheb veel ja siis on kõige lõpp. Kus asume meie selles hetkes, kus meie kultuur on laiemas mõttes, kuhu me kuulume, ja kitsamas mõttes, mis puudutab meid kui Eesti rahvast oma ajaloolisel territooriumil. Nii siis siin on siis loomislugu on esimene, alati on kaks seda tasandit, üks on siis kosmiline või taevane tasand ja maine pilt. Ja siin on siis inimese saamine, tegemine või kloonimine või loomine, missugust sõna keegi tahab kasutada või kui soovite, siis evolutsioneerimine. See on siis see moment, kus järsult kosmiline sekkumine loob hübriidi, kes on siis see praegune inimene. Nii et edasi siis on
patulanguse lugu, mille sisu on selles, et inimesel on seatud piir. Ja selle selgituseks on väga lihtne muinasjutt, see kuldkalakesest või vägevast vähist ja ahnest naisest. See piir oli selles. Kaluri naine sai võisabrouaks, kuningannaks, keisrinnaks, ikka oli vähe veel. Saatis mehe jälle vägeva vähi juurde mere äärde. Küsib, mis sul veel vaja on? Mina ei taha küll midagi, aga minu naine tahab kelleks saada, jumalaks. Ja siis vähk ütleb, aitab tagasi kutsikusse. Tähendab, inimesel on üks piir siin universumis, millest ta rohkem ei saa olla. Ja tema häda on selles, kui ta tahab olla. Jumala mõõtu välja ei anna, siis on ta jupi jumal. Ja need armetus tagajärjed on siis kõik näha. Ja tulemuseks on see, et inimene kaotab siis oma selle algsüütuse seisundi, kuna ta ei leppinud olemas inimene, vaid tahtis olla ise. See universumis kõike määrav jõud ja see paradiisis väljaajamine ongi siis nüüd siia maailma. Ja ena kuni sümboliseerib maailma kõiki rikkusi, millest igaüks tahab osa saada. Mina mäletan lapsena, kui öeldi, et Eina kuhi toob õnne. Ja kui Eina kuhi läks, siis kõik jooksid ja võtsid seal kõrsi, et see toob õnne. Lähte, kui kaugele läheb see teadusest tagasi. Mis selle keskise pildi peal siis on? Eina kuhi, me näeme mitut tasandit. Taevane kosmiline tasand. Siis on üks peenikene välja valitud seltskond, kes siin peab pikniku Eina kuhi otsas. Eina kuhi ja siin all on eluhoos, eluenergia. Me näeme siin, kuidas pürgitakse sinna üles, kas saab sinna. Kuidagi moodi sinna vabandusfabriti näärepealt ütlema Toompea näe. Siia Eina kuhi otsas. Kes on ratasse alla jäänud, kes kaklevad, kes siin pestavad üksteist. Siin on see osa inimestest siis, kes on maailmas saagi peal väljas. Meid huvitab täna see alumine kõige rahulikum osa ja miks ta kõige all on. See on keskklass, siin on need inimesed, kes on tublid, ausad, töökad, oskavad midagi. Need olete teie. Need on need inimesed, kelle peal tegelikult elu püsib. Siin näeme siis tavalisi elusteeni, neid mida keegi teeb. Aga nüüd tagasi selle pildi juurde. Liikumine on siis siia poole ja selles võitluses siis parema ja suurema piruka eest ükskõikis moodi. Liikumine on põrgu poole. Aga kes see seltskond siin taga on? Paavst, keiser, kuningas, kardinalid. See on see osa ühiskonnast, kes peab esindama seadust ja korda, moraali, kõiki neid niisugusi psüühilisi väärtusi, millel tegelikult ühiskond küsib. Miks nemad siin tagad tulevad niimoodi, nagu need üldse ei sekkuks sellesse protsessi? Sellega siis Bosch tahtab näidata, et see ideaal küll on tegelikult elus täiesti jõuetu. Selle elu energia, hooguse, agressiivsuse, saagi ahnuse kõige selle kõrval. Nii et see väga ilusti siin välja toodud. Ja selgituseks veel siis nii palju, kui 1995 Endel Lippmaaga vesteldes juttu oli ka põhiseaduses ja siis Endel Lippmaa ütles, ja see põhiseadus on norm dokument, mis muidugi peab olema, aga ega tal tegelikus elus mingit erilist tähtsust ei ole. Seda ütles siis Endel Lippmaa. Nii et siin niisugune väikene kujutava kunsti pilt aitab siis mõista üht-teist paremini nagu silma ees. Ja viimane stüüm siis see vasakpoolne osa, selles väljendub keskaja kultuurisse, tähendab ka üldiselt meie ajaloolises kultuuris juriidilist enese teadus. Elu oli vaadeldud protsessina, mille eest oli vastust anda. Ja nüüd keele küsimus. Kui me ütleme niimoodi, et keskaja inimene
uskus või arvas või teadis, üks kõik, mis sõna me võtame, et kogu tema elukohta on pandud rull raamatusse kirja Jumala juures kõik. Ja peale surma võetakse see raamat välja ja seal on kõik kirjas, mis inimene on teinud, ütelnud, mõtelnud. Ütleme selle sama asja tänapäevases keeles. Universumis on universaalne informatsioonisüsteem ja kõik, mis siin toimub, talletub ja jääb alles. Kindlasti on võimalik kogu selle IT-tehnika edasi arenemisel, et minevikus saame välja koopida ja tuua kõik selle asja uuesti välja. Nii et keele küsimus on palju. Kui me ütleme, et Jumal lõi maailma, ei millestki, siis see on religioosne jamps, aga kui me ütleme, et maailm on tekkinud, suure pauguga ei millestki haavad, see on teaduslik, jah, korras kõik. Aga kui sa küsid, mis selle suure paugu tekitas, no see juba langeb küsimusest välja. Nii et see väike pildikene siis meile seda niimoodi kujutab. Nüüd sellest eluenergiast ja agressiivsusest. Kui hakkab paisuma üks perekond, seal on veresugulus, veresidemed, siis kindlasti selle pisikese inimüksuse juhiks saab olla ainult kõige tugevam, kõige targem, kõige vägevam. Teda ei peagi valima, keegi elu ise valib ta välja. Elu säilitamine nõuab seda, et juht kehastab endas rahva kõige võimsamaid omadusi. See niisugune kasvamine läheb hõimuni välja, siis on hõimupealik ja kui see kasvab plahvatuslikult, siis tekivad sellised passionaarsuse plahvatused. Võime neid näiteid tuua ju üle maailma väga palju, kui ainult mõelda, kuidas järsku plahvatab Mongoolia Chingis Khani ajal, mis juhtus. Kuni sinnani kõik suguarud hõimud võitlesid oma vahel. Käis pidev sõda ja tapmine. Hiinas oli sama asi, linnade lõikamise aeg, kus meeletu tapmine käis. Hiina ühendas Konfutsius oma teooriaga ja mongolitel Chingis Khan ühendas hõimud. Mis nüüd juhtus? Omavaheline sõda lõppes, meeste kadu muutus olematuks, aga naised jätkasid sünnitamist samasuguse intensiivsusega nagu enne, et kulusid tasa teha. Kuhu sa paned selle sõjaka meeste energia, kelle arv ainult kasvab ja omavahel kakelda enam ei saa? Tekib niisugune võimas energiapilv, mis siis läheb liikvele ja algab Tatari-Mongoli invasioon läbi Venemaa ja alles kuskil seal Poolas ja seal Ida-Euroopa ja Lääne piiri peal alles see hoog, siis saab vastulööke ja taltub ja kaugemale ei lähe. Mis sünnitab neid plahvatusi, niisugusi energeetilisi plahvatusi? See on elujõud, see on sigivus loomulikult ja see on selline sigivus, mis ei küsi seda, kas nendele lastele on midagi süüa anda. Seal, kus on sigiv elujõud, seal iialgi nii küsimusti esitata. Neid lihtsalt tuleb ja see on kõik. Ja imekombel ei sure nad nälga ka, vähemalt nendes idamaa rahvastes seda ei olnud. Nii siis see passionaarsus, see elujõud, mis plahvatuslikult läheb, on alati oma loomult ka religioosne ja militaarne. Meile need sõnad eestlastele on kindlatel ajaloolistel põhjustel niimoodi teevad inimesi ettevaatlikuks ja tõrjuvaks, aga paraku siin maailmas määrab kõike ainult jõud, kõik muu on tühi jutt. Ja seda näete te tänapäeva poliitikas ise. Kõik muu on tühi jutt, maksab ainult mordavat ja muu mitte mingi asi. Mis on siis passionaarsusele veel iseloomulik? Eluenergiale, kui rahval on üks rahvas, veresugulus, üks hing, üks vaim, tal peab olema juht. Ja see juht peab kehastama rahva ülimat tahet. Mis on rahva ülim tahe?
ellujäämine. See ongi demokraatia. Esimene kogu rahva ülim tahe. Ellu jääda, alles jääda. Ei ole küsimus selles, et igaüks võib iga nurga taga suud pruukida ja ükskõik mis nilbusi teha, vaid ellu jääda. Olla või mitte olla, eks? Seega paisuv, jõuline, energiline rahvas vajab, nõuab, tahab ja aktsepteerib suure võimsa juhi. Isegi siis, kui see juht talle peksa annab. Vestluses nõukogude ajal vene ajaloolastega, kui ma küsisin ehtsalt eestlaslikult, kuidas teie vene rahvas kannatate ära enda seljas niisugusi karmi käega mehi. Vastus oli, teisiti ei saa rahvaid valitseda ja muidu nad ise hukkuvad, kui nende üle pole korda. Kõlab väga reigelt, jah? Mis on selle vastand? Vastand on subpassionaarsus, see on kahanev ühiskond. Kahanev ühiskond ei ole agressiivne, ei ole ründav ja kahanev ühiskond ei aktsepteeri juhti, veel rääkimata tugevat juhti. Kahanev ühiskond, subpassionaarne, kas tõrjub jõulisi isiksusi või hävitab? Mis põhjustab niisuguse hirmu siis tugeva juhi ees? Ilma juhita pole ju midagi. Kas te kujutate ette, kui räägiti siin Eesti kaitseväe loomisel ikka mingist demokraatlikust armeest? Huvitav, kuidas see küll käib. Selle kohta on inglased teinud hea pila filmi, kuidas pataljon rivistatakse üles. Ülemus tuleb ette ja küsib, kes tahab baari minna? Tõsteti käed, minge ära. Kes tahab klubisse minna? Jälle osa tahtis, minge ära. Lõpuks jäi üksi marssima seal. Sõjavägi ei tööta ilma käsuliinita, ilma ülemata ja ilma kuulekuseta käsule. Ainult nii ta toimib. Ja nüüd see subpassionaarsus, mis kardab juhti. Vaadake ju, kuidas ka Eesti ühiskonnas on kohutav hirm tugeva isiksuse ees. Samal ajal kuskil on ka inimestel see alateadlik soov, et peab ikka olema üks niisugune tõeline juhtimine. Vene rahva juures ma olen täheldanud seda vene kultuuri uurides ja Venemaal reisides ja nendega väga tihedalt suheldes ajaloolastega, filosoofidega, ei kaota venelane oma patriotismiga siis, kui ta selle sama riigi käest saab no päris karmilt, nii nagu ta Stalini alga sai. Ja kui algab suur isamasõda venelaste jaoks, siis nendes kulaagilaagrites massiliselt vabatahtlikult taheti minna rindele täis vaimustust. Teades küll, kuidas neid seal massiliselt hakatakse söötma, ka vajadusel kuulipildujate ette. Tähendab, passionaarsust iseloomustab ka mis? Mitte hoolimine oma isiklikust elust. Vaadake praegu filmi võimalik ainult Venemaal. Samasuguseid lollusi tehakse igal pool. Inglaste film, teadus ja lollid. Lollid on kõik ühesugused igal pool. Aga mis torkab silma spetsiifilist venelaste puhul? Täielik hoolimatus ise enda suhtes. Aga sellised inimesed ei hooli ka vajadusel teistes, see on jõud. Me elame realiteetide maailmas, realiteediks ongi jõud. Vaimne jõud, psühhiline jõud, füüsiline jõud. Ja selles olelusvõitluses, mis praegu hakkab maailmas kulmineeruma, kes keda? Ma olen ka Hiinas olnud ja Hiina sõjaväega tutvunud, kui te näeks seda motivatsiooni, mis seal on. Iga Hiina sõdur tuletab meelde pärast teist maailmasõda nõukogude sõja filme, mis koosnes ainult niisugustest patriootidest, kes noh, värisesid oma patriotismis, kangelaslikkuses ja ohvrimeeles.
olla või mitte olla. Selles on küsimus. Ja meie küsimus olla või mitte olla. Eesti rahva passionaarsus sündis ju 19. sajandil. Talud said vabaks, võimas rahvaarvu kasv, eestlase intellekt, mis oli nii hariduse janune, ülikiiresti omandas ju täiesti ülejäänud maailmaga selle taseme. Saksa kultuur mõisadest oli tulnud taludesse. Saksa kultuur, Eesti intelligentsus ja need omadused, mis hästi töötasid. Ja kui tekkis tühemik, siis meie rahvas oli võimeline looma oma riiki. Riike ei kingita. Ka siis, kui neid kingitakse, peab olema need, kes selle vasta võtavad ja realiseerivad. See on meie ajaloo passionaarsuse suur lehekülg. Seda passionaarsust nägime veel teise maailmasõja ajal. Aga juba ilis keskajal toimub Euroopa kultuuris väikene mentaalsusnihe. Ja küsimus olemas olemisest ja olemas olemisest kindlal viisil hakkas häirima üks uus kontseptsioon. See kohutav sõna majanduskasv. Ja kui majanduskasv saab ühiskonnas prioriteediks, siis järelikult võib rahvuslust ja kõike muud sellele ohverdada. Väga lihtne. Eesti Vabariigi põhiseadus sätestab Eesti rahvuse ja kultuuri säilimise läbi aegade. Siin ei ole öeldud, et Eesti Vabariigi eesmärk on majanduskasv, mille saavutamiseks vajadusel likvideeritakse Eesti rahvas. Ei ole nii öeldud. Kõik peab teenima meie eksistentsi. Mitte, et meie eksistents teenib majanduskasvu. Muidugi on nad ka seoses oma vahel. Aga kui me tahame õiget majanduskasvu, siis on vaja veel mida. Milles on saladus Jaapani võimas tõus pärast teist maailmasõda? Üks rahvas, homogeenne. Kultuuriliselt, mentaalsuselt, psüühika, rassiliselt. See kohutav sõna, tohi öelda rassiliselt. Spengler tõlgiti ka eesti keelde, siis sõna rass on tiidlikult välditud tõugud. Ei tea, mis tõug. Nii. Mis on Hiina saladus? Suhtan tänase päevani tihedalt hiinlastega kõrgel tasemel. Üks rahvas, üks juht. Ja mentaalsus tähendab seda, et üks kõik, kuidas me nimetame juhti, ajalooline taust määrab, kes ta olemuslikult on. Hiina kompartei peasekretär on alati Hiina keiser, ehkki seda nime ei kasutata. Ja Venemaa juht on alati tsaar, kas seda nime kasutatakse või mitte. Ja vene rahva hing vajati, et tsaar on. Meie näeme selles midagi halba. Aga meie enda nõrkus on selles, et meil tsaari ei ole. Ja olla või mitte olla, ma lõpetan sellega, et Eesti rahvas vajab juhti, mis ühendab rahva ülima tahte. Alles jääda, ellu jääda. Ja mis väldib seda kunstliku killustamist, kus iga kild aetakse teisega riidu. Kakelge! Jaga ja valitse, vana asi. Tänan tähelepanu eest ja lõpetan sellega. Aitäh!